Мысырдағы түрлі түсті немесе қызыл каньон, кейде оны Салама каньоны деп те атайды. Ол ерекше каньон. Синай түбегіндегі ең әдемі, әлемге әйгілі табиғи көрікті жерлердің бірі. Мына біздің Шарын каньонға ұқсайды екен. Түрлі түсті немесе қызыл каньон. Ол Мысыр елінің Синай түбегінде Акаба шығанағындағы Нувейба портынан 35 шақырым жерде орналасқан. Мінекей, бірдеме айтып жатыр Мұса, мен бірақ түсінбеймін. Түрлі түсті немесе қызыл каньон Шарм-эль-Шейхтен 150 шақырымнан астам жерде орналасқан. Бұл шамамен 3 сағаттық жол. Мінекей, мынада тас таулы жерлер екен, мінекей. Тас, құм. Әр жерде мынандай жансақты бір шөптер өседі екен. Жантақта. Каньонға апаратын жол Дахаб және Нувейба қалалары арқылы өтеді. Каньон шамамен 5 миллион жыл бұрын болған жер сілкінісінен пайда болды. Ол ежелгі теңіз түбіндегі жарылған жартастардың негізінде жарықшақ пайда болды. Оның негізін құмтас құрайды. Миллиондаған жылдар бойы құмды жыныстар ақ түстен қызылға дейін әр түрлі жыныстармен жабылған. В итоге вулканов и землетрясения, которые произошли здесь. По словам ученых геологов, Африка и Аравия были единым целым, на одном уровне. Но после великого африканского катаклизма Африка начала отходить от Аравии, двигаясь против часовой со скоростью 1,3 см в год. В результате отхождения за очень уже долгий летний медленный период образовалось Красное море. В итоге отхождения объекта континента. Поэтому это море имеет очень уникальную форму, как барьер водный, лежащий между Африкой и Азией. Только северная часть Красного моря, где Синай лежит, море разделяется на два залива, два рукава. Залив Акаба, правый, залив Суэц, левый. Между ними такой треугольник, знаменитый он как огненный треугольник, является самой высокой частью во всем Египте. Тут мы на высоте 1100 метров над уровнем моря. Еще ближе к югу, где гора Моисея и гора Святой Екатерины, это две высокие точки во все стороны. Так, наш каньон образовался, по словам ученых, уже в результате землетрясения, которые сопровождали плитку полиции. Понимаете, потом в разломах плит, особенно вода порезала себе, и эти расщелины, особенно породы здесь осадочные, значит очень мягкие, понимаете, вот так. Наш каньон имеет классификацию, он знаменит как мини-красный каньон, а то есть большой красный каньон. Протяженность каньона очень маленькая, всего лишь 400 метров. Тем не менее, он являлся самым экстремальным изо всех каньонов. Почему? Потому что в нем крутые спуски. Идущему приходится то спускаться вниз, то подниматься вверх, то погружаться в окно, то выходить на свет. Особенно во второй расщелине. Поэтому до 40 лет тому назад этот каньон считался специальным туром для альпинистов или скалолазов. Только именно для этих, потому что неподготовленным было очень невозможно. Они на веревку спускались, веревку цепляли, потом уже вниз. И 35 лет тому назад был один случай неприятный. Один альпинист споткнулся вниз. Упал. Слава Богу, что он не погиб, только нога сломалась. После этого для удобства туристов правительство Египта, Министерство туризма заставляло бедуинов отложить ступеньки, иначе каньон закрывается и экскурсия отменяется. Они на этом каньоне столько денег зарабатывают, понимаете, вот так. Водители, если заметили, наши джиби все бедуины, это джиби свои, охранники, проводники и так далее, это все. Поэтому им это крупный бизнес. Поставили 3 лестницы только. Вот одну из которых перед нами, вот дальше вниз, это уже на вход. Вторую лестницу перед выходом, а в середине там
мост. Почему мост? В центральной части каньона у нас 3 пещеры подряд, разным диаметром. Первая пещера диаметром 15 метров, потом вторая 12, третья 10. Следовательно, вот так. В них вода задержается, особенно зимой и осенью, когда уже потоки или сели идут. 3 года назад на Синай был очень сильный поток, подобно которому на Синай не было в течение последних 15 лет. Из-за этого потока вторая расщелина была затоплена водой полностью. Понимаете, вот так. Не получилось нам отправить туристов туда, а то нереально было пройти каньон. Зато пришлось нам ждать почти 25 дней, но вода задержалась, потому что дождь у нас идет зимой. Не зимой и осенью, когда уже не сильно жарко, еще стены каньона во второй расщелине, они с наклоном, так что солнце заходит редко, ясно? Они перебивают попадание лучей солнца. Поэтому что нам делать? 25 дней отменили экскурсию, стали воду выкачивать насосами, но бесполезно. В конце концов пришлось поставить дополнительные ступеньки, благодаря чему прохождение каньона сейчас ведется намного быстрее. Если раньше такой маршрут, вот проходили за 1,5 часа, вот подготовлены, теперь все могут без особого труда в течение 20 минут. Красная, понимаете, вот так. Первая расщелина более-менее удобная, спуск 4 метра, ширина расщелины с половиной метра до 2 метров, но почти ровная, только один перевал, 60 градусов, 1,5 метра. А вторая расщелина отличается, она узкая и глубокая. Все время будем вниз. Чем дальше пройти, тем глубже спускаться. Так, когда с нами попадают листья, далеко от людей, от нервов, от стресса. Сюда приходит, 3 дня подряд шатыры разбивает, еду готовит, чай, кофе пьет, кальян курит и желание загадывает. Это период полнолуния, когда луна полная, а то особенно луна освещает это все. Это очень подходящее время для этого, поэтому желание загадывает. Как правильно желание загадывать? Просто надо вкладывать камушки в пирамидки, понимаете, вот там. Главное не один камень. Когда один камень, это плохая примета, ясно? Но с 3 и выше. Почему один камень? У арабов была традиция, причем начиная с времен пророка Авраама. Авраам или Ибрагим, отец пророков арабов и евреев. Когда сатана, дьявол, хотел его искушать в городе Мекке, чтобы он ослушался Бога, вот, он уже закидывал сатану 21 камень, понимаете, вот так. И в этом месте поставлена каменная стела, и до сих пор мы в 21 веке, Авраам жил в 21 веке до нашей эры. И до конца нашего мира этот ритуал совершается, что паломники мусульмане уже возле этой скалы или этого камня, они собирают по 21 камушек и закидывают эту каменную стелу как символ дьявола, понимаете, вот так. Это один из ритуалов паломничества в хадж. Сейчас бедуины, у них то же самое, чтобы датировать события неприятные, ставить одну каменную стелу, причем на высоком холме, чтобы всем было видно. Здесь, конечно, животный мир богат и разнообразен. Единственное, что сейчас у нас лето, в этом году осадков не было, поэтому почти ничего не растет. Когда уже дожди бывает, вообще там кибит честно. И тут водятся олени, антилопы, зайцы, волки, гиены, понимаете, это из млекопитающих. Они питаются друг другом, понимаете, вот так. Летом они водятся в горах подальше, вот где самое на вершинах гор, чтобы лечаться или там найти себе пропитание, ясно, через которых уже там они получают воду, жидкость, понимаете, вот так. Сейчас в каньоне рептилия, змеи, ящерицы, вороны, вот, тушканчики, и как везет. Почему ваша вида палка есть? Это на всякий случай. Так, друзья, во время передвижения по каньону, взгляните на стены каньона. Вам будет заметно, как они слоисты. Каждый слой из них представляет собой какой-то период жизни нашей планеты. Понимаете? Бұл каньон алқабының бойындағы жол биіктігі 25-30 метр жартастардың арасында жатыр. Қабырғалары көлденең түсті қабаттардан таң қаларлық формаларға айналады. Олар осы аймақта жылына 4 рет жауатын жауын-шашынның нәтижесінде пайда болған. Бұл кезде шатқалды су басып, бірте-бірте боди-ватер төсегіне құяды.
мінекей біздің шағын каньонға ұқсайды екен, қызыл каньондар дейді. Бұл мына Қызыл теңіздің бұрынғы тартылып қалған жерлерінде осындай каньон құрылыпты. Түсі де содан қызыл шығар. Әдемі. Арасында міне жартастардың арасынан өсімдіктер өсіп тұр. Синайдың ең танымал табиғат ғажайыптарының бірі болып табылатын Қызыл каньон саяхаттап келушілерді өз сұлулығымен таң қалдырады. Шатқалдың ұзындығы 800 метрді құрайды. Этот кустарник зеленый, как будто только что поливали. Хотя последний поток, последний дождь в январе. Что за кустарник? Кустарник называется лосав. Он зеленый круглый год, друзья, потому что у этого кустарника очень механизм, что вода сохраняется на 100%. Во-первых, корень доходит до влаги. Это у всех пустынных растений. Вот корневая система очень сильно развита, чтобы могли доходить до влаги. Но второй этап сохранения воды и жидкости – это стебель. Стебель служит резервуаром жидкости. Третий этап – листья. Листья, если потрогать, они такие гладкие, мясистые, потому что воду не пропускают, видите? Зато круглый зеленый. Дает плоды, похожие на инжир. Медведи едят, как дикие фрукты, еще едят замурованные для возбуждения аппетита. Кустарник называется лосав. У бедуинов очень глубокое знание по фитотерапии. Потому что здесь в пустыне рядом нет больниц, нет аптек. Если человек заболел, куда ему деться? Зато у бедуинов своя медицина, народная, понимаете? Лечатся они этими травами. Им знаменитые сотни видов трав. Хорошо, что здесь на Синай, на этой части, растут 55 видов эндемичных растений, которые больше в мире нигде не растут. Бедуины их собирают, из них получают лекарства. Это кустарник лечит что? Избытки живота. Мінекей мынау тастарды мына жақта өздерінің армандарын айтып, мынандай тастарды бірінің үстіне қояды екен. Бізде ақ мешітте қояды, сол сияқты осында қояды екен. Әр адам өзінің арман тілектерін айтып, мінекей осындай пирамида жасап, тастарды бірінің үстіне бірін қояды екен. Такой степени, что у них поверье, что любой человек, который нанесет ему вред, будет проклят и будут прокляты его потомки. Если вы взгляните, здесь столько надписей оставляли туристы. Никакой арабской надписи нет. Бедуины так не делают. Понимаете, вот так. Они, да, правда, мусульмане, но у них суеверие есть. Они боятся проклятия, понимаете? Так как у них уже навредить дереву или срубить его, это как будто убить человека. Акации или сая уникальна. Червь. Как уже не поняли, у всех пустынных растений корневая система очень сильно развита, чтобы корни могли доходить до влаги. Именно у акации ученые биологи за корня всегда статичны и равно 1 к 10. То есть при высоте ствола на 1 метр корень доходит в почву на 10 метров. Если камень закрыл, уже расширен. Эта часть, которую прошли только что, был таким же глубже, понимаете, вот так. Один из коллег моих руководству предложил осыпать эту часть для удобства туристов. Они так и сделали, но просто как трамбовка. Оставили камень, один кусок, опять камень, зато часть эта часть осталась как и повреждена. Чтобы правильно найти, Ох, мінекей, керемет.
мына жерде сен байқа. Круто. Вырос здесь. А. Это след чего? Змеи. Змея. Еще скорпионы. Скорпионы есть, да? Я видел следы. Қызыл каньон қыс мезгіліндегі жаңбыр мен су және жүздеген жылдар бойы ағып жатқан таулардағы каналдармен қазылған минералды тұздардың тамырларынан пайда болады. Терең кетеді екен мына, да? Түрлі түсті немесе қызыл каньон Синайдың табиғи ғажайыптарының бірі. Наоборот, арттан яғни. Бұл сары, күлгін, қызыл және алтын түсті аттас жыныстарының лабиринті кейде 40 метрге жетеді. Адам төзгісіз ыстыққа қарамастан каньонның түбі әрқашан салқын. Ені 30 сантиметрден 1 метрге дейін тар шатқалды аралап жүріп, оның маржандармен кесілген тасты топырақтан түзілген қабырғаларын мұқият қарауға болады. Кәдімгі ойып қойғандай болып тұр. Байқау жүріп мына жақта. Бұл Синай түбегінің бұл бөлігінің бір кездері су астында болғанының дәлелі. Бүкіл каньон көптеген лабиринттерден тұрады және оның жалпы ұзындығы шамамен 5 шақырымды құрайды. Маршрут төбеден басталады. Сосын тар орамды жол бірте-бірте шатқалдың түбіне дейін түсіреді. Так, мына жерден төмен түседі екен. Мына байқамаса кәдімгідей салмақ қанша салмақ көтеремін. Аз-аздан бір-бірден жүру керек шығар деймін. Өткел барған сайын тарылып, тік жартастарда табиғаттың өзі жасаған бір түрлі өрнектер пайда болады. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.
мінекей мынау қызыл каньон екен. Тастардың бәрі қып-қызыл. Керемет көрініс. Біздің Шарын каньонына ұқсайды екен.